Kardom BIRIKMAN News Channel ke lang arat ang pansame kasi pinili tum kecing si habirta arju kono nang kasi sonthan kuru atum pen kewang habirta sonthan kuru atum ki pu non malong ke hi mate bhoda tum se tame arna maphan there re pangcheng tanglo ke sipu athe people loma blotang te non malong ke arnam bena par harsuna so tuma jakong etti munak pena jok alang litum harsuna so phansi there munak lo ta birta longkon labang so pena jok si non malong adon tin humti se tame harsuna so chibirep lapen ke hi atum rong arlo pen kat tum lo ta birta longkon lapen jong sinali tum ke tong hut blotang te hala cancer ke so tum le chaino api ing han ka phere son dak thak se muni da phe ing phan sami hi atum phere lu ta birta longkon Budhore litum business news te pai arju pon na lasi birta ke long duna teng ben polodang te haroda der long tax anam ke bat pik pena jok import export mate business hi na ka siksak do poglo besitu labang so ka siksak pena jok hala pu nigrua der long ke feren lavia company bang ke impuda mune der lo labang so pena jok hala daga tum ke pini arnian se tame akelok pohor mu ke chini ne der lo postame birta long ko lapen budhore litum local news te pai arju pon na Kupia posi non malom, isomar tum sarpi mar phan katpon lap itiloma pulotang te. Birta kelong do nateng pulotang te sarmara tum oporjang phan katpon lap itia posi, risomara tum sitame sarpi mar phan katponang kok lokota birta longko. Budhore litum scientist atum ka research a report itum langpon thusena. Lasi alang litum abidi jude posi pu kupia poloma pulotang te munira tum pia posi mentuha kochini lole adung arai kiri jon pro titima pula bang solam pe na jok alang litum apu enorai lo puta birta longko. Budhot international news arjuponik kha North Korea President Kim Jong-un alang likar biang long na kahumri ke bang bom un hut alang li tuwara long mengki ik ke hapet ke thek long lok penajok alang li puthot chirui thupin lo puta birta long pon puthot li tum education news e pai arju pon thulena lase birta ke long ateng polotang te non ke college abang ke ahem along do delo thengpia room long sinon ke than pon ko pusi birta long pon athe people lo ma polotang te Osomara tum thengpia room long kedo ke ong munak penajok athan bang tum sami non ke thengpia room si dam po si birta long pon lapen sarkar pen setami non ke halaki ki moma college abang ke prithudak ko pita birta long pon lapen puthot rara tum pen ke mang huprong alam the lapen kaching kachethan thai alam the bang ge lapuson hello non malom okorjang nim supi arta kang dukatum alang litum sarburang pangchang pangchatakalilang akreng atum long album sudun ber setami kopia posi risoma kang dukatum ke sarpi buri akreng atum long album sudun ber maputa alang litum pen karjupon pado lapen puthot ke lahelo ilitum hempre ka putha lasi central government pen gipu abirta kelong dona teng lotang te hempre ke nang piun elo athe pipor ma lotang te hempre lake ke parphang dong hormu kali lapen wase pen nang loplo da hormu ta kali posi nali tum aphan ke hempre ka bang ke nang piun elo puta birta longko pinia birta ke lapan be lo lase pa jusi achualam mate salam the lapuson hello lase han ge chuno lotang de nal tum ki chu se achop pinangji lapen nang pisu ke lang no lotang de nal tum ke dam rap se alon pinangji lapen piso enji lotang te nang piso arlo so nangji lapen ge hi chut boke chipang nim hak nang nelo puta salam thelong e tok dok pardon